bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, ka singa singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka muyee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga nami bita fu bita hii sikin, puu kaaskaasi nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmini en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a tanpu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na monde 25 dei fu du fu neigi mun fu bakayali. Associé TV anga nyun. Den Haiti a ini wi kondee, dan bijna 5 decennia langa baka di den de a ini Saanan, dan den taki den mu bundel denseefi a ini fu kan ontwikkel denseefi go moo faawe a ini a kondee yaso. Na wan nyun ten, wan nyun si de nownow a ini a Saanan kondee di den fende okasi e libi. A so Marjorie Simon taki. En na voorzitter fu na organisasi fu a vereniging fu den Haiti a ini Saanan kondee. Èn den wani yeepi na gemeenschap fu den Haiti fu go a wan nyun richting. Na organisasi Da Star di de pakisei 46 yali di den Haiti de a ini wi kondee, dan na so a tyai kon a fesi. Den fosi Haiti ben poti futu a Saanan doti tapu 14 juli 1977. Èn so den wooko moo faawe na den suikerplantages a ini Mariënburg, Commewijne, èn owktu bakadati den paati denseefi go moo faawe. Na a Vereniging fu Surinaams Bedrijfsleven, VSB, dan a soi onbelangrijk a de dati na bedrijfsleven owktu taampu anga den duurzame ontwikkelingsdoelen, den sa tu den SDG fu na Verenigde Natie. 25 september, dan tide na a dei di den e pakisei den SDG doelen. A dei ya so dan den basa holi èn den e suku fu bevorder owktu den SDG doelen, sorry, di poti wereldwijd. A ini na verkeersveiligheid mun, dan na feifi verkeersdode den teli. Te den luku en anga a yali di pasa, dan na tu sama moo minder di dede a ini a mun ya. Disi ben de na 11e editie fu na verkeersveiligheidsmaand di formeel den tapu en. Na a streven de taki tegen 2030, dan den wani taki tenminste 50% fu den aantal sama di e dede a ini a verkeer, èn owktu den zwaar gewonden, dati den no de so ipi moo. Na so Joan Adrai, na a edepisi fu na Verkeersveiligheidsinstituut, tyai kon a fesi. Di den o sluit na pisi toli ya so a mun af, dan anga wan fietstocht den du dati, pe verschillende partners du mee owktu na a fietstocht ya so. A mamanten ya di skowtu go luku na a cellenhuis a bureau Nieuwe Haven, ne den si taki sitaafuman lowe gwe. Den sa de inisei koti, ne den komoto a ini na sitaafu osu. A e go abaa fo Brazilianen anga owktu tu Saananman di komoto. Taawan de a ini di ben kii sama a gowtu busi. Na so skowtu piki wi. Skowtu Public Relation, dan den tyai kon a doo taki den sama di ontvlucht, tenminste den gi den initialen fu den. A e go abaa AAR, CR, CR, LE, CDR anga RM. Owktu taa sama di ben de a ini sitaafu osu fu di den mishandel sama, lowe owktu ofu taawan di ben go fufuu. Den arrestanten, dan na pisi fu a toiletruimte, na ape den si okasi bolo gwe. Skowtu nownow de, dan na suku tapu a de fu kisi den fufuuman ya so, of den sitaafuman ya beter gezegd, baka poti baka na inisei. Un kon na a kaba fu de ini se nyunsu, kon un teki a break, dan na 2 sekonde. Bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balenen siyara matrasi ya fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani feli fi en, dan na Benjamin Moore feli fi yu, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu ben deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso Commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de. Gomez sardin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi yu kaakiti, vitamini owktu, èn ná feegete na omega 3. Gomez sardin, a de a ini verschillende smaken o, oli, tomati sowsu, citroen èn owktu pittig wan. Switi Gomez sardin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomez sardin, a switi. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na a sopu fu den. Baka dati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Baka dati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto. Èn fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu siki. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobosani vanaf 5 liter. Owktu i kan kon begi patu a den sama fu Namibita. Èn i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Now si kon na ini nyunsu e tyai yu gwe na Amerka kondee, di du wan gaan bigi belofte na regering fu president Biden. A taki a e poti 100 miliyun Amerkan dala gi a ondersteuning fu na multinationale strijdmacht di Kenia wani sende gwe a ini Haiti fu go herstel na orde. Washington dan a so den kai omen taa kondee fu lever den bijdrage owktu na a strijdmacht ya so di mu solugu taki a orde kon baka a ini Haiti. Bika den ten di u si pasa dan den bende teke a hii sani over a ini na Caraïbisch land. Owktu na a se fu politiki dan a nái waka so bun. Bika na a wiki di pasa anda den bendeleiders fu wan fu den gaan bigi bende tyai kon a fesi taki den o puu a president aan de macht. Fa den o du dati, dati no duidelijk ete, ma u sabi taki anga goni den e wooko. Dan so Amerka kondee taki a o poti 100 miliyun Amerkan dala fu solugu taki a orde kon baka terug a ini Haiti. U kon na a kaba fu na nyunsu, mi piki taki esde Saanan kondee wini na a se fu futbal, den uman sama den wini anga 1-0. Èn dati wani taki den de na a eerste plaats a ini a pool fu den te a e go aba na voorbereiding fu na Gold Cup. Na a taa se dan mi piki taki later 8:45 wi abi Gongosa Boto, pe wi e taki over na koopkrachtversterking anga Shirley Sitaldin èn moo ete. Later 8:45, leti ya so na a sosi. Tan moo. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namiSuriname@gmail.com. Nickerie, yu sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma yu sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a Balinesi ara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafaa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololu. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de. Yu yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu yu kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apoteiki anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a Tampa Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567.